Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tutubikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa kato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta ka albay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligaw City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano worldwide.
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang Diyos marahay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya nin Albay, siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo.
Ngunya pong aldaw kita ni na Miyerkules, Wednesday. Pet sa 17 na po kita ngunyan kang bulan na Enero. Taon 2024. Sabayan po nindoan sa indong lingkod. 2 oras kita 7 to 9. Ore-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyayari sa satuya pong palibot. Siyempre, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga riparo. Sa tuya po yan tatawanin serbisyo sa laog kaining programa. Duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. January 17. Maligayang happy birthday! Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man po, ano man pong klaseng okasyon yan, dahil hanggang nindo paglingawan na sa kuyang perming tugon. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, wara man po kibang maingat kan sadiri ta kudi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan na sa muya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Malipot-lipot bagangon yan tabi, Ma'am Christina. Lipot-lipot ngunya. Kulog gayang rayom ako. Sige po mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moksea. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indong servidor asin taga-riparo. Live na live po kita mga tugang sa BicolNet TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax, and syempre mga tugang, bawal po ang kidit sa mga panahon na ini. Magayo dun sa Kabikulan. Yan. Dapat maugma sa nata mga Bicolano kita, mga Bicolana. Babaeng taga Bicol, ako Day pakakidit, bata malipot-lipot ngunya. mahayang ugali. Sa mga nakaantabay na sa tuya, good morning. Oy, paki-follow po kan sa moyang Facebook page, BicolNet TV. Paki-search na lang po nito BicolNet TV, igwa diyan ki BicolNet Tabaco, BicolNet Bakakay. Maki-follow na lang tabi sa mga parantabay niya to, and maki-share naman. Yo. Good morning tabi kay Mr. and Mrs. Exia, kay Tina sa kasa sa iyang agom. Natibayon kapag pa di no rin ta daw manamitan sa mga kinilaw mo dyan na bulinaw. No rin ta daw manamitan sa mga kinilaw mo dyan na bulinaw. Ano daw kung magkilaw ka sa Sabado? Kung may bulinaw ngaya. Good morning, ang sweet ko. Kumusta ang audio ko? Gari, dahil naman ako komportable ka nadadangog ko. Si agom ni Tinay, tibayon mag-apod kini, magkilaw. Sa Sabado tabi pa di, magkilaw ka.
Darahon mo duman sa agoho. Paiton taki Jintanlad. Ngani mahali ining nakabara sa halunan ko. May bara ang halunan ko. Para muna kay ni ang apod kay ni ang bulong kay ni Jintanlad. Na Sabado. Nganing mahali ining bara sa halunan ko. Oy, ano ang satuya mga riparo ngunya na Miyerkules? Oy, birthday ngunya ni Ma'am Ani si Annalyn. Birthday ngunya ni Annalyn. Sumadihon ni Tinay. Sumatibay mag-TikTok. Birthday ngunya ni Annalyn adi. Happy birthday tabi Annalyn. Sumatibayon mag-TikTok. Sige ang TikTok. Baka atyan naman kayo mag-TikTok naman ini kasi Tinay. Oy, ingat po kita daangon yan ha. Pag-urulayan ta daw ini taon-taon. Subarkada kong doktor. May pagirumdom sa satuya. Ma'am Liz, magdangog ka. May pagirumdoman sa tuya mga doktor na dapat na tabi doble ingat kita ngunya na lalo na ngunya na malipot-lipot baga dapat regular ang sa tuyang pagpapacheck up sa mga doktor, regular kita dapat na nag-exercise dipisil na baka tabi pag taglipot pala yaon palan dyan binaatake so apod kay ni atake di kurason. Pag malipot, yan pala ang paborito. Pag malipot databi ang panahon, paborito honda yan kanso mga atake sa puso, stroke, o kaya pagpaingat kita pag malipot baga, dahil kita nagpapahina. Ilipot ngaya ko. Kaya iba nga ni dyan tabi ang sweet ko, dahil nangangarigos. Maliputon ngaya. Maliputon baga ngaya. So iba dahil na nangangarigos. Aramon tigibo. Nagwiwisik-wisik sana. Wiwisik-wisik sana so pandok baga. Ilogom so kamot sa tubig tapos iarog-arog ka ng pandok. Okay na. Okay na ya. Ikaman daw ngaya magkarigos na maliputon. Name. Taon-taon ha, tapag irestoryahan tayo. Dipisil na. Dapat pala nagpapahinang. Iyo. Pag-arog kayo ni bagang mauran-uran, malipot-lipot. Sige sa nang abod kayo ni. Sige sa nang durog-durog. Durog-durog. Garis badil-badil, koron-koron, kurik-kurik. Bagong iyo tabi ang sweet ko. Kaya lang ang problema na ang sweet ko dahil man nga ako kikadurog-durog. Yan sana ngaya. Mag-ingat na tabi sa mga gamot dahil may mga luma na pigbibinta. O yun na nga niya. Saro pa yan. Una pigbabakal tang bulong dyan sa mga butika, tunay, ito pala, gari pinataragas masa ng joke. Gari mas pinatagas na joke. Ailing ka ng pinatagas na joke. Iri nga tabi kita, duman kita tabi magbakal ki bulong, duman sa legit. Baka na bakal mo dyan, imbis na pampatagas, luminomoy. Nga mga patagas pampalamoy sa subarkada ko kaya nagbakal ki pampatagas. Inda kung sa inabutika man buminakal. Bakong imbis na tumagas luminomoy. Ano man nga napahit ito. Nadiwitan sa nangaya luminomoy. Nay ko po.
sabi ni ang sweet ko, inda sa na ngaya ta, ang kadurog ko ngaya ulnan. Irak ma. Yo, maray na yan, ta daing disgrasya. Nag-arano iyan ng mga ulnan na iyan na palibutan mo ang buhay mo ki ulnan. Palibutan mo ki ulnan, iyang kurukulnakan mo. Day ka pang problema, day ka pang kulog sa payo. Kakwa ka man kikahurol na kan, kadurog-durog, tapos para buyog. Pag uli, panchimbagong ka. Pain, ulda na sana. Ay pangyari. Ano pa ngayaan sa tuyang reparo? Hoy, mga tugang ang Commission on Election naghahanda na naman para po sa pagparehistro kan mga bagong maboto sa 2025 national and local election. Midterm election ini, Sir Cassie William. Pagkadaing pala Mapo na yan sa Pebrero. buhay kong ininom. O ni tabi dyan sa Benguet, ano? Grabe, over supply sa mga gulayon dyan sa Benguet. Ang Department of Agriculture na tabi mga tuga, wala na ang pundo. Wala na tabi, Sir Cassie William, na pundo ang Department of Agriculture para duman sa oversupply kan mga gulay o dyan sa Benguet. Sabi yan ni Secretary kang Department of Agriculture, Laurel. Iyogan mo sa mga gulay naman dyan sa Benguet, alos ipanarauna, alos ipatarapok na naman ta, nagkakaralapa na. Ngunyan, pag suminaod ka digdi sa tuya, ilinga po nindo ang mga gulayon dyan. Kaito ang tingkay, iyan na tingkay, supako, 10 pesos na. Hilingan na nindo ngunyan, may 30 na, may 25 na. Pati sa mga gulayon tadigdi, haralang kaho naman ang presyo. Kaya ito hahagad sa nangay. Pahagad daw ngaya kita dyan ki Kalunggay. Hagad daw ngaya kita dyan ki Ugbos Kamuti. Hilingan na nindo sa saod. Kamahal na. Hilingan nindo dyan sa Benguet ngunyan. Grabe, oversupply na tabi ang mga gulayon. Pero pag abot digdi tabi sa Bicol, ilinga na po nindo ang presyo kan mga gulayon. Gura ano ang repulyo? Duman alos panauna nga nita, sobra. Yan ang problema kan. Irak man kan mga paraumadi. Pag-araw ka ini, daida tabing pundo ang Department of Agriculture. Yugo-yugon mo yan. Ang Police Regional Office number 5 mga tugang may bagong lunsad na programa. Ini pong Kasurug Cup sa bike patrol. So mga pulis na nakabisikleta. Para databi mapakusog pa ang police visibility. So mga pulis magboro bisikleta. Paano nga ya sa mga pulis na darakulan tulak? Baka nga ani nga ya dayan makabisikleta ki mga 5 kilometro. Paano ini? Ma-responde ngayon nakabisikleta. Yan, may bagong programa ko yan, ang PRO5. Oy, ini daw tabian, nagbabiral ngunyan sa Tabaco City, susarong Parapadyak, Sir Cassie William. Pobrehon man siya para Padyak. Ikaw siya ki programa man sa buhay niya. May libreng sakay, duman sa mga estudyante na, day talaga ki pamasahe. Libre. Biston ta daw ini, taga dyan da ini sa Marirok. Duman sa inda, sa Marirok, diyan sa Tabaco City, igwa pa siya dumangki, libreng gupit sa mga estudyante. Kura anong pagpagunting na ngunyan, 50 pesos. Ang pinakabarato, bako. Pagdaay ka kipambayad sa pagpagunting, libre.
Oh, pag dahil ka naman kipamasahe sa padyak, libre. Oh, pero pobrehon na tao pero hilinga po nindo. Nagtatabang pero sa iba dyan hilinga bako man pagtabag. Sana dumakulang araw kaning mga tawa di. So mga politiko nga ni dyan na mga mayaman na ay nga ni nakaisip ka araw kaning magtaong libreng serbisyo. So para padyak lugod tabi ma Mercedes Perez nakaisip tig-isip niya so mga aki niya kaya minsan daydang pamasahe minsan nakikihuron sa driver na utang mo na yugon mo yan. Ngayon sa mga mayaman dyan, lalo na sa mga politiko, sige daw, pasaliban daw ka mo. Bayan na ngayakan dahil madyang kipira. Yo! Tad-tad na pag-irestoryahan tayan mga tuga. Dyan sa Banwaan Candaraga, gagamiton databi sa mga kampana ng simbahan bilang magiging signal, early warning signal kung in kaso da igwatabi kay mga emerhensiya dyan po sa LGU Daraga marayon iya panginot bagarog kita kaya basic pag may emerhensiya pipataranog sa mga kampana. Ibig sabihin, pag tuminanog iyan, igwa po kinangyayaring emerhensiya dyan sa lugar na iyan. Mabuhay po kamo dyan sa LGU Daraga. Sisay daw labang makaarag man kaya na munisipyo. Bako sana sa munisipyo nagkasararo pati po sa mga yaon sa simbahan and dyan sa barangay. Dapat arog kaya, may mga pigpaplano na po kitang paghahanda. Although dahil tamang tigugusto na magkaigwa kita kikalamidad sa satuya, dapat preparado kita. Ang problema tabi digdi ABC President Cup Art Abila digdi satuya, pag dai pa kinangyayari, dai sana. Bayay sana ngayon. Pag may nangyari na, saka na kita magkurupot-kupot. Arog kayan tabi classmate Edwin Sistina. Ang pahita digdi sige tabi mga tugang yan po ang satuya mga riparo ko niya na Miyerkules oras na mga tugang igwa na po kita ki 28 minutos lipas na po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Mga tugang mga kabayan, pasalamatan tayo mo ng satuyang mga katuwang sa programang ini. Yaon po dyan ang MBY Dormitory MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sindano. Hanapon lang nindo si Honorable Vince Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. So madali sana po nindo yan mako along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners, dyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya so mga naghanap po kidorm, boarding house, available po ang MBY Dormitory. Hanapon lang nindo si Sir Vince Laudit. Safe po ang sa indong mga chikiting dyan sa MBY Dormitory. Sirigman, ang programa pong ini darama po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. And kasabay taman dyan ang satuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Renier Burse kang siyudad ng Tabaco. And kay Municipal Councilor Irene Morales Paut and Mayor Shi kang Malinaw Albay. Sa masunod, kasabay naman digdi si Kapitan Art Abila. Kap? Okay. Sige, mga tugang yan po ang satuyang mga katuwang sa programang ini. Maraming thank you po! Mga tugang alas 7:30 na ang satuyang Philippine Standard Time. Aramon tamo nan magiging kamugtakan kan satuyang panahon.
Sige, aramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon, mga tugang. Palaugon tamo ng pag-asa. Apple Lucky, good morning. Kaanta mo ng linya kang pag-asa ha. Aramon ta naman kung ano naman ang nakakaapektar. Kung nata ta nagpaparauran-oran kita. Pag-asa! Ay, pag-asa, maray na agatabi sa Indo. Magandang umaga po, midweek na at narito na ang lagay natin panahon ngayong araw nga ng Miyerkules, January 17, 2024. Sa ating latest satellite images, dalawang weather system pa rin na nakakaapekto sa ating bansa. Ang Northeast Monsoon o hanging amihan na siya nakakaapekto sa Luzon at Visayas, habang shear line o ito ho yung banggaan ng mainit at malamig na hangin na siyang nakakaapekto naman partikular na sa may silangang bahagi ng Mindanao. Inaasa natin malaki pa rin yung tsansa ng mga pag-ulan partikular na dito sa malaking bahagi ng Mindanao, lalong-lalo na yung area ng Caraga at Davao Region, dulot nga nitong shear line na siya nakakaapekto sa bahagi ito ng ating bansa. Sa iba pang panig ng ating kapuluan sa Luzon at Visayas, asahan pa rin natin generally fair weather pero posible pa rin yung mga isolated o pulupulong mahihinang pag-ulan sa Luzon at sa Visayas habang maulap na kalangitan ng mararanasan sa malaking bahagi ng Mindanao. Base sa ating pinakahuling mga datos ay wala pa rin tayong namomonitor na anumang low pressure area. Maliit pa rin chance na magkaroon tayo ng bagyo. Posible ho, hanggang weekend nga po ay wala tayong makikitang posibleng mabuong bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At narito ang ating nasang panahon partikular na sa Luzon. Inaasahan natin ang malaking tsansa ng maulap na kalangitan na may mahihinang mga pag-ulan partikular na sa bahagi ng Cagayan Valley, Cordillera, kasama yung Aurora, Quezon, sa bahagi din ng Camarines Norte at sa Marinduque at Oriental Mindoro. Dulot pa rin yan sa pag-iral ng Northeast Monsoon o hanging amihan. Kaya malaki yung tsansa ng maulap na kalangitan na may mga mahihinang pag-ulan. Sa nalabing bahagi ng Luzon, kasama na dyan dito sa Kamaynilaan, ay naasahan pa rin natin ang generally fair weather pero posible pa rin yung mga isolated o pulupulong mga mahihinang pag-ulan. Dulot pa rin yan ng hanging amihan. Yung agad nga na temperatura natin sa Lawag na sa 21 to 31 degrees Celsius, sa Baguio 13 to 20 degrees Celsius, sa Kamaynilaan medyo malamig pa rin sa 22 to 31 degrees Celsius, gayon din sa Tagaytay 22 to 28 degrees Celsius, sa Legazpi 24 to 31 degrees Celsius, habang sa Tuguegarao 19 to 26 degrees Celsius. Dito tayo sa Visayas at sa Mindanao. Makikita natin sa Palawan, kasama yung Visayas, ay inaasahan pa rin natin ang epekto ng Northeast Monsoon o hanging amihan. Kaya generally, fair weather pa rin in-expect natin sa malaking bahagi ng Palawan at Kabisayaan, pero posible pa rin ang mga isolated o pulupulong mga mahihinang mga pag-ulan dulot nga na amihan. Agwat ang temperatura natin sa Calayan Islands, 26 to 31 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa, 26 to 31 degrees Celsius. Sa Iloilo, nasa 26 to 30 degrees Celsius habang 31 degrees Celsius. Sa Cebu at sa Tacloban hanggang 29 degrees Celsius. At gaya nga ng binanggit ko kanina, inaasahan pa rin natin ng malaking tsansa ng mga pag-ulan, partikular na sa bahagi ng Mindanao, lalong-lalo na yung bahagi ng Caraga at Davao Region. Kaya nagpatuloy tayo nagpapaalaala dahil ilang araw na rin nagdadala ng mga pag-ulan itong shear line, partikular na sa silangang bahagi ng Mindanao. Iba yung pag-iingat, lalo na't posible po ang mga pag-ulan na maaaring magdulot ng mga biglaang pagbaha o tinatawag nating flash floods at mga pagguho ng lupa o landslides. Yung agwat ng temperaturang mararanasan sa Zamboanga, 26 to 33 degrees Celsius. Sa Davao naman, 23 to 29 degrees Celsius, habang sa Cagayan de Oro City, 26 to 29 degrees Celsius. Pero inaasahan naman natin sa mga sunod na araw ay medyo hina na yung epekto ng shear line. Kaya posibleng papagandang panahon na mararanasan sa mga sunod na araw, partikular na sa bahagi ng Mindanao. Sa ngayon nga, nakataas pa rin yung gale warning. Ito yung babala natin sa malalakas na alon ng karagatan, partikular na sa mga baybayin ng Hilagang Luzon at sa silangang baybayin ng Central at Southern Luzon, kasama rin yung silangang baybayin ng Visayas at ng Mindanao. Sa mga lugar na ito, makikita ho natin na malaki yung tsansa ng malaking pag-alon ng karagatan, kaya iba yung pag-iingat, iwasan mo ng pumalaot, lalong-lalo na yung mga maliliit na sakyang pandagat at maliliit na mga bangka sa bahaging ito ng ating bansa. Narito naman inaasahang panahon sa mga susunod na araw, partikular na mula Huwebes hanggang Sabado. Makikita natin sa Kamaynilaan ay medyo hina nga yung amihan, habang sa Baguio City ay inaasahan din natin ang generally fair weather na may mga isolated light rains at thunderstorm naman pagdating ng araw ng Sabado. At sa Legazpi, posible rin sa mga susunod na araw ay may mga posibilidad ng mga pulupulong mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Inaasahan kasi natin
susunod na 2 araw ay muling hihina itong hanging amihan. Kaya maaaring magkaroon tayo ng mga posibilidad ng mga thunderstorms. Sa Kamaynilaan, agwat ang temperatura natin ay mula 22 to 32 degrees Celsius. Sa Baguio naman, nasa 13 to 22 degrees Celsius. Habang sa Legazpi, 24 to 32 degrees Celsius. Sa malaking bahagi naman ng Kabisayaan, sa Metro Cebu, Iloilo at Tacloban, inaasahan din natin generally fair weather pero posible pa rin ang mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Yung agwat nga ng temperatura sa Metro Cebu, nasa 25 to 32 degrees Celsius. Sa Iloilo naman, nasa 25 to 32 degrees Celsius. Habang sa Tacloban ay mula 24 to 32 degrees Celsius. Dito naman sa Mindanao, inaasahan pa rin natin yung epekto ng shear line, partikular na sa bahagi ng Davao Region, yung sa may silangang bahagi ng Mindanao. Kaya posible hanggang Sabado ay medyo maulap pa rin yung kalangitan na mararanasan, although ina-expect natin na maaring mabawasan na yung malalakas na mga pag-ulan. Yung agwat ng temperatura sa Metro Davao ay mula 23 to 30 degrees Celsius. Habang sa Cagayan de Oro City at Zamboanga City, mga isolated rain showers and thunderstorms naman ang maaring maranasan sa susunod na 3 araw. Yung agwat ng temperatura natin sa Cagayan de Oro ay mula 24 to 31 degrees Celsius. Sa Zamboanga City naman ay mula 24 to 34 degrees Celsius. Ang araw natin ay sisikat, ganap na 6:25 na umaga at lulubog, ganap na 5:47 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook at YouTube. At para sa mas komprehensibo, mas marami pang impormasyon tungkol sa lagay na ating klima at panahon, maaari tayong pumunta sa ating website, pag-asa.usc.gov.ph. At live po na nag-update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, salamat sa Pag-asa. Amihan, share line ang makaka-apektar po sa Satuya. Digdi sa Kabikulan, pero pasalamat tabi kita Tsa Tita, ano? Tsa Tita versus good morning dyan sa Coffee Hospital. Kay Teresa Celestial Sineta aka Pugi. Good morning. Yaon ka sa Tanawa. Gari maitom ka na dyan. Ano, Ma'am Ambi Bungalbal. May mga pagoran-oran pa. Ayan. Salamat kita ta digdi po sa satuyang lugar. Nagtataga oran-oran, ano. Pero sa ibang lugar, mati na po ang El Nino. Ayan. Thank you, Lord. Pero may babala po ang Pag-asa duman sa mga tugang niya, itong mga parasira. Lalo na po sa mga saradit na parasira, igwa kigay warning. Ibig sabihin, maukol, maalon, mabalod ang dagat. Kaya tabi mag-iringat kita. Mag-iringat po palan kamo. Bako man ako parasira. Yo, ingat po kamo. Kung dahil po kamo mapapugol, na malawod kamo, basta magsulot kamo bagong brief. Dapat bago ang brief nindo. So mga parasira tabing madudunong na abo nindong pagirumdumon kamo, pirit manggiraray kamong malawod, siguro doon tabi nindong bago an sa indong brief. Bago an sa indong underwear. Kung halimbawa di malason kamo, ma-recover lamang kamo day kamo pag libakon. Kaya na gadana, lilibakon pa. Di ba pagkakaya na parasira, na-recover, Ma'am Joy Cargulyo, good morning. Na-recover so parasira, at nang nabutod na, nahiling man tatig para relibak pa kan mga nakahili. Ma'am Ambi, aram mo ko nyata, subrip tagip tipo.
kang barkada ko, tigbak na kaya, piglilibak pa. Ailing na. Kaya tabi ako nga bo nindo magpapugol. Dapat bago ang brief nindo. Yo. Sige tabi mga dugang 40 minutos. Lipas na po ang alas 7 in morning. Oy, day po kamo mag-arali ha. Mabalik po ang programa tulos. May mga naipitsa na po kitang commercial. Yo. Day po mag-arali, mabalik po kita madalion sa natabi ini. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay sa bayanta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay sa bayanta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige po, mga tugang 15 minutos tabi bago mag alas 8. Alas 7:45 na po ang satuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan.
atod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa natabi iyan Cap Arnel Basalyote. Makuha dyan iyan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap po kidorm, boarding house, available po ang MBY Dormitory. Kay Madam Maylin, ohayo gozaimasu. Ingat po, permi. Sirigman, ang programa nga ni daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay. Mahiguson tabi Cap Arnel si Vice Governor Ate Glenda. Talagang trabaho. Sir Art Gomez, good morning. Siyempre, kasabay tama dyan na sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. City Councilor Riner Burse, kasyudad din Tabaco. Cons Irene Morales Pahot and Mayor Shi Peña Capos kang Malinaw. Sige. Yan po ang sa tuyang mga katuwang sa programang ini. Thank you. Balik na po mga tugang ang sa indong lingkod, ang sa indong servidor, asin taga-Riparo. Manimok sa iya po ini, si Mr. Hulbutana. Ngunyang pong aldaw kita ni Miyerkules, Wednesday, petsa 17 po kang bulan na Enero taon 2024. Sundo po kita alas 9. Ano pang pighalata? Fight na kita! Serbisyo asin reparo. Kaimahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang ha, alas 7:47 na. Sabi ni Mark Joseph Candino, pa-shoutout na tabi sir kay Criselda Cleduro, buda kay Ana May Condino, kang Tiwe. Yan. Good morning po sa mga taga Tiwe. Kumusta tabi ka mo dyan? Sige, paki-share na lang po paki-share po kan sa muyang programa sa Bicol Net TV. Bicol Net TV. Apod kayo ni, paki-like and share. Paki-follow po kan sa muyang Facebook page. Bicol Net TV. Igwa po dyan ki Bicol Net TV Tabaco. Igwa dyan ki Bicol Net TV Bakakay. So, gabusa na, isarabay sa nanindo tabi yan. Okay, sige. Digdi kita mga tugang sa importantihon, ta lang lipot baga kita ngunya. Ang sa tuyang mga eksperto sa salud, may pagirumdum sa tuya, bako ngaya na Kaparnel, bako ngaya na pigsasabi kan sa tong mga eksperto sa salud, na magpasiriring ka mo sa muya ng mga doktor. Ganing may kita ngaya kami. Bako ngayaron kaya kay Ma'am Joan Cardaño Calyos. Good morning tabi sa imo. Kumusta ang Department of Agriculture? Sabi kan secretary kan Department of Agriculture, wara da tabi ki budget. Warang pundo. Duman sa oversupply kang gulay duman sa bingkit. Paano kay ni? Ralapa na naman sa mga gulay duman, hirak man kan mga parauma. Kumusta pa lang tabi Ma'am Joan dyan sa Department of Agriculture dyan po sa Banwaan kang Malinaw? Ugaring ako naka-attender Sir Art si Kapitan Art Abila, ang ABC President dyan sa Malinaw. Ugaring ako naka-attender kang Martes kasunma, indasan ako nalawuso pagpaapod kang pamayok kang Department of Agriculture dyan sa LGU. May mga query so mga SB member kang Malinaw. May ihapot man ko ta ako sa DA ta sumanungod baga sa financial assistance ba nga pod kaya financial assistance, pero pag abot sa mga local kang Department of Agriculture, abono na suna kukuha. Abono.
abono, pero dahil ko masabutan na may nagpapod kayo ni sa kuya, dating municipal councilor, na ang paguna mi nga tabi, Mox, ngaya, 5,000 ang matatanggap mi na mga rehistradong para uma. Sabi ngaya kang programa kaya, 5,000 ang matatanggap kan mga para uma na rehistrado. Bahala si para uma kung anong babakalon niya kay itong 5,000 na cash. Bala ka ko, bakal mong abono kung ano pa, kung pang-spray. Ngunyan, na natanggap da abono. Pero naghapot siya na tago na mingi kwarta. Ngunyan, so abono, nagkambas man siguro so barkada ko, kaya man niya magkantidad ki 5,000 so tinao sa mo. Kaya gusto ko pasyaran ko daw si Ma'am Joan adi diyan sa Department of Agriculture. Bako lang siguro ini diyan sa Banuaan kang Malinaw adi. Igapot pa sa ibang lugar kasi maliwanag naman sa programa kang Department of Agriculture diyan sa Region 5, diyan sa Bicol na anyaw duman kwarta 5,000. Naghapot fertilizer. Anong abono nga ya so binabot. Tapos pig-compute mi nga daman niya masing kumlos. Abono da tabi Ma'am Joan. Baka day tabi nindo na pasabot na mari. Aday pasabuton tabi nindo ta. Nagharapot. Iyo. Si Ma'am Joan believe ako kay nita. Day ni nadadagit pag-arog ka. So iba pag-arog kay naghapot man ako. Ako ang nadadagitan. Tigsugo sa natabi ako iyo. Minsahero sa ako kumbaga ako sa nasutulay para mapaabot ta sa mga nanunungdan. Iyo. Good AM tabi, so fertilizer assistance po. Iba man so financial. Yun na. Di ba? Nagkarlibong na. Fertilizer is assistance pala nito. Igwang fertilizer, madam, igwa ki financial assistance. Parehas po, yan maabot. Name. Yun na. Nagsasabi ta. Kaya dapat pasabuton po nindo. Ako ngaya, sabi sa kuya, pati kang nakaulay ko, kung may mag-verify ngaya sa reklamo kung ini ngaya tabi, Mr. Hulbutana, matindog ngaya ako. Kayo ngaya, so nakaabot sa mo. Ay, hapot mo daw tabi ngaya. Sinugo tabi ako mada. Kaya, muna naman kan, magkadaragit naman ka mo sa kuya. Ang iba kaya, balat sibuyas. Oto ngaya, pigradyo ka ngaya ni Hulbutana. Urag-urag na sa kuya. Urag-urag na sa kuya. Pero bako man po sa kuya yan hali. Nagpapapot man sana. Nagpapapot man sana. So, igwada tabi ki fertilizer assistance, iba man po so financial assistance, sabi ni Ma'am Joan. Iyan tabi ma'am, ipasabot po nindo. Duman sa mga parauma, minsan baga tabi dyan, igwa nga ni, kami nga parauma nga, taday nga kami, nakatanggap man lamang kang asistensya nga, alat ka, ano ang proseso? Parauma ka nga ni, may proseso ya, ano ang proseso? Dapat, rehistrado kang parauma. Ay, iyan sa nangaya, taday man niya ako rehistrado. Dapat tabi, klarado ang pagpaliwanag. Bagong iyo, may tama tabi ako, Ma'am Joan. May tama tabi ako. Dapat, rehistrado po kamong parauma. May pig-uuma kamo. Bako na. Dahil magkamo kipig-uuma, rehistrado kamo. Pangyari sa kinaban kaya. Mon Borbas sa Diyos Maray na Agatabi. Ma'am Alona Kapitin, good morning po sa Kapitin family. Diyan po sa Malolos, Malinaw. Mapista na diyan sa Malolos. Mapista na tabi Ma'am Joan sa Malolos sa Pitsa Biyernes. Sa Biyernes tabi. Fiesta na tabi diyan sa Malolos. Diyan sa Malolos, Malinaw.
Sa Biyernes na yan. Good morning kay Mina. Tapos kay Churay, pamilya Kapitin. Medyo may pera ng medyo nahaloy-haloy na di ako nakapasyar dyan. Bata pertiho nun dyan ang pamaros-paros ngunyan dyan sa Malolos, Malinaw, Albay. Ang fertilizer assistance tabi based po sa registered rice area. Ang financial assistance databing 5K, sumay mga hapotabi open po ang office me. Magduman sinda sa Balading. Salamat. Di ba? Ang opisina kang Department of Agriculture dyan sa Malinaw, yaong pa duman sa Balading, duman sa evacuation center. Dahil pasinda ka rin si parado talaga ka mo, madam. Dahil ka mo kasabay digdi sa munisipyo na. Diyan na talagang opisina ni Do Forever. Diyan sa evacuation center. Diyan sa Balading. Kamusta na ang opisinang sinuha nas kasuway? Mapasyar daw ako dyan kay Ma'am Joan. Tamahagad naman ako kay Sutigtara nung baga. Ako kaya mahilig ako magtanom-tanom. Maski di akong daga. Maski di akong daga. Day yan apod kaan. Bako yan surason na day kan daga. Day ka na makatanom. Igwa kong bidarakal duman na masitira. Duman ko tigtanong. Kaya lang dahil man ako pwedeng magtanong. Mapapasa sa masitira. Dicho, mas ka kaya. Dicho, mas ka kaya. So mga pigtatanong araw ngayon kang okra, pichay, so mga madali sana. Pag nakaisip kang magkusido, duman ka sa tinanong mo na nasa masitira, kung maaka ki mga 5 dahon, salbado na baga so pangkusido mo. Gura nung ngunyan ang pichay. Kamahal tabi ngunyan ang kilo kang pichay. So mga gunayon, kamahal na po. Kaya, igus masan ang kaipuha. May libreng mga pigtatawaan. Igwa patabi, Ma'am Joan, baka madagitan kita ni Ma'am Joan, nagiinot ka ngayon sa ko. Dahil man nga digdikitig tao pa ngunyan, baka madagitan kita. Alaton tado si Ma'am Joan kung may pigtatao dyan na libreng sa mga seeds, sa mga pantanom. Baka magdiyaran sa opisina ni Ma'am Joan. Sabi nga ni Mr. Hulbutana, may pigtatao dyan. Dahil man pala. Sige, pero aram ko gari permi igwa eh. Aram ko gari permi igwa. Haloy-haloy na kaya ako din nakapasyar dyan. Kaya ito, nakahagad ako sa pichay. Pichay, okra. Yun lang sunahagad ko din, pichay, okra. So iba dahil kung pwedeng itanom duman sa masitira. So pwede sa nang itanom sa masitira na pwede mong mapakinabangan. Kaysa mga tanom-tanom kay mga masitas na mga burak, makakan mo mahalo nun pati ang mga masitas ko dyan, magbakal ka, kamahal. Dahil mo man makakantabi Adan Iba Junior. Bakal mo mahalon. Tapos pag makusido ka, may isang buwan sa kusido. Pondo daw nga dyan. Sige ha. Hinda ko napapod si Ma'am Joan sa sesyon. Tagariyo ito. So, saro ito sa mga kahaputan siguro. Mas magayon kaya na so sabot-sabot ara mo bagang tawo. Subarita ngaya 5,000. Tama, subarita 5,000. Diyo man ang 5,000 igwa pa lang ki financial assistance, igwa man ki fertilizer assistance. O ta nag-i-receive sa mga naka-receive kang fertilizer abono na gari ngaya kinonvert ngaya so pirak ngaya sa abono. Minaisip bagan araw kaya. Kaya dahil ka mo sa muyang madagit kami nasusugo kami, naghahapot sana kami. Sana dahil ka mo maging balat sibuyas. Inta sana si Ma'am Joan. Sana bako ka mo balat sibuyas. Tabi, taka mo mga servidor.
Takon, wara ka mo dyan, dahil man ka mo mahapot. Bako manindo trabaho yan, dahil man ka mo mahapot, bako. Yeah. So iba nga dyan, dahil pangani na hagingan, nag-react na. Si Say ito dyan, so sarong official dyan doon, salit-salit sa ng babae, uda mo kung si Say nama. Chumas na, una niya man kung si Say naman siya. Diyos ko. Wag ako. Yeah. Dahil mo pagpirito na magtaram ako ta. Baka yang pigsasabi mong yaman-yaman mong iyan. Baka dahil mo kayang mapanindugan iyan. Baka dahil mo kayang maipaliwanag kung sain. Harali yang yaman-yaman mong unyan. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Baka hambog. Yeah. Baka dahil mo may paliwanag yang yaman mo ngunyan. Yugon mo ya. So mga kairiba mo dyan na opisyal, kairiba mong empleyada, ang harong, bahay ko buang kan ngunyan. Ika, orago ng harong mo. Ma'am Joa, wag kayo ganyan ha. Wag kayo ganyan. Yeah. Sige. Alas 8 na tabi mga tugang. Totoo, pag-restoryata yung manungod sa abiso kan sa tuyang mga eksperto sa salud. Yeah. Napaduman kita sa ano. Sige. Tay papalap tayan. Daw garing kaya ako naka-attender sa session kasudma. Igwa kita ki apod ka. Dahil man tiglakaw, naglunad tabi ako. Yeah. Alas 8 na, sarabay po muna kita sa orasyon pirata. Pagbalik tatatawad, so mga pangapudan po, ining mga abiso po kan sa tuya, mga health expert. Yeah. Para po inisa sa tuya man sana. Bata ngunyan baga malipot-lipot. Kulang kita ngunyan sa ersisyo, kulang kita sa galaw-galaw. Kaipuhan tapalan iyan. Yeah. Sa pagbabalik po kang programa, sarabay po muna kita sa Orasyo Impirata. Orasyo Impirata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagay
na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Oksaya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksaya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Oy, mga tugang, balik na po kita digdi sa programa. Alas 8:10 na po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan, hatod sa tuya, kang MBY Dormitory. Na makukuha po dyan sa Rawis, sa Legazpi City. Open for transient po sinda. No? Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit.
ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan mako along National Road sa pagitan po kang UST and Mariners. Diyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya mga naghanap po kidorm. Boarding house. Yaon dyan, MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringwan tabi mga tugang oras pong yan hatod sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Sabay taman dyan tabi may tibron si City Councilor Rener Burse sa siyudad ng Tabaco. Sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. Municipal Councilor Irene Morales Pahot and Mayor Shi Peña Capos Bilaw dyan sa Malinaw. Thank you. Balik po mga tugang ang sa indong lingkod, ang sa indong servidor asin taga-Riparo. Manimok sa iya po ini, si Mr. Hulmutana. Ganyan pong aldaw kita ning Miyerkules. Wednesday po, pet sa 17 na kita kang Enero taon 2024. Sando po kita mga tugang alas 9. Sir Art Gomez ang sa kuyang idol. Good morning. Sir Mighty Pron, good morning tabi. Toro diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang ta 12 minutos na lipas po ang alas 8. Ikti kita ta ngunyan palang tabi Sir Art na mga panahon na araw kaning malipot-lipot. Napakadelikado pala. Lalo na po sa mga nagkakaedad na ngaya ang nasa intonsis na ngunyan itong sumay may edad na puon 30 babaan ta na. Sabi baga, life begins at 40. Dahil 30, may mga nahiling kita dyan na nagkakagaradan, labi pa sa ng 30. Gadana. Dahil po sa tuyang lifestyle, di ba? Poon sa nag-iedad ki 30, napaka-critical pala ining panahon, ngunya na mga panahon na ini. Araw ka ning malipot-lipot. Sabi nigdikan sa kuyang barkadang doktor na si Doc Christopher Diana na ang sabi dapat databi dublihon ta ang pag-ingat dapat regular kitang magpakonsulta sa mga doktor para maaraman ta ang tamang giya tangani databi malikayan ta ang mga klase nin cardiovascular disease siring kang atake sa puso asin stroke. Atake sa puso and stroke mga tugang iyo ang paboron sa mga panahon na araw kaini. So cardiovascular disease. So yan ang panghinot. Yan ang panghinot na hilang na nakakagadan. Kaya baga nabibigla kita na kuto nga si araw gaya kaini kainuman ko pa sa nangayakan sarong banggi, marayong pa, sige nga so ulok, sige nga so paulok, sige nga, maugmahon pa. Bigla tanasa nang naaraman, nagadana, inatake sa puso. Sabi mga tugang ni Doc Chris na dakul ang dapat ikosinderar na rason kung nata-databi ang sarong tawo, nagkakaigwanin siring na hilang. Kaibadig di, dango ka po nindin ha, kaibadig di po so pag-inom ning alak. Pag-inom ning alak. Ma'am G. Kapitin, good morning tabi sa mga taga Malolos. Bata ngaya mapista sa Malolos. Ang tema mo ngaya, dahil pwede mag-inom. Pag-inom databi ki alak, sigarilyo, asin tabi malipot na panahon. Bako tamang dieta. Palibot asin sedentary lifestyle asin iba pa. Yan ang mga kausakon nata kita na i-stroke, i-atake. Ngunyan databing malipot ang panahon, delikadong marhay.
sa mga personang may high blood. Ada nga ganito ha. Kung kaya databi kaipuhan maigot na pagmumonitor, dapat po maggalaw-galaw. Kaya lang ako, abo ko magpapara pa blood pressure, magpa-BP, abo kong maaraman na high blood ako. Kung dahil ka nagpapa-BP, normal ang dugo mo. Mamanaram na high blood ka. Yeah. Pero kaipuhan palan. Kaipuhan palan mamonitor, magpakonsulta regular, lalo na sa mga high blood. As in, dapat databi, galaw-galaw sa laog kang harong. Kung daiman databi, makaluwas, naguran-uran, mag-ersisyo, magsumba, maglaba, maglampaso, manglimpya sa harong, nganing hinangon ka. Takong pagmata mo, maoran sa luwas, bababluyan ka na magluwas, bababluyan ka na mag-exercise, makaturog na daw sa nangaya ako. Di dahi ka lamang hininang malipot bagangon niya ng panahon. Tapos pagkaon mo, nga ngaya tatiwi na ako. Nga ngaya tatiwi na ako. Nga ngaya ang pagtaram ko ngaya gari bako ng tama. Ang pagtaram ko ngaya gari ngaya alat ka. Okay pa ang pagtaram ko? Baka tabi nag-uk-uk na ang dila ko. Iyo. Mag-iro-iro na tabi, mag-ersisyo. Maski sa laog kang harong, dapat hinangon da tabi kita. Hanggang 9 a.m. ka pala, sabi. Iyo po. 7 to 9. Iyo. So, piglinaw man tabi kan sa kuyang barkadang doktor na kaipuhan man da tabi, kada persona, kaipuhan man da tabi kang lambang persona na igwa man da tabi kita ki alcohol sa lawas. Yo. Alagad mga tugang limitado sa na dapat. Yo. Limitado sa na daatabi takaipuan man da ang lawas ta so alcohol. Limitado sa na. Mga 1/4 sa na. Bako na so sarong 4 kantos ubusod mo. Ay day ngayon tayo ngayon yan ang limit ko. Ang limit ko ngayon sa pag-inom hanggang 2 sa nangayang buting beer. Pag nakaduwa na ngaya ako, ang sunod kan, unlimited na. Di ba? Okay man da tabi mag-inom. Kaya lang dapat limitado sana. Ngunyan, aram na. Kung nata da tabi ngunyan, dakol ang ng hospital. Tayo na nga niyan, di kita pigihinang. Malipot baga ang panahon, di ba? Malipot. Dahil kita pigihinang. Buburitan kita, bababluyan kita, magluwas, dahil nga di ki mauran, pag maluwas man kita, aliba maglakaw-lakaw, dahil kita makalakaw-lakaw, tayo na nga ni mauran. Maray pangaya ka initabi, Ma'am Siena, magkaturog na sa nangaya. Sige mo sa nang katurog. Sige mo limok-limok sa arong. Sige mo sa nang katurog. Pag mata mo, makakan ka. Pagkakakan mo naman, makaturog ka na naman. Sus ko. Paburon iyan na hilang sa puso at atake. Lalo na po sa mga high blood. Ako, high blood ako. Kaya dapat, kaipuhan na magpahinang. Kaipuhan na tabi mag-ehersisyo. Nasabutan tabi. Yo. Malipot bagangon niya. Bihira kitang hinangon. Ang tawo, dahil nagpaparahiriro, malipot ka ni, tigukuyuhan. Karigos na sa nangani, dahil nakakakarigos, maliputon. Pero kaipuhan pala. Kaipuhan pala na mag-ehersisyo kita. Tagari bagaso, gari nga yan sulana, nailing ka mong mantika. So mantika, pag malipot, minatagas. Nagiging sibo. Arog man niya kan sa lawas.
Kaya ngaya pag nagkaon ka ngaya ki o kaya ang isira mo bulalo. Bulalo. Lalo na kung bulalo. Ang bulalo baga mainiton, pag rinoprop mo, pertiho. Pero pag ininuman mo ki malipot na tubig, pakaruprop mo ki bulalo. Yan. Minataragas tabi susibo. Minasibo sa lawas ta, sa tulakta. Di, mababara sa tulakta, mababara sa mga ugata, tamay sibo, diyan na kita. May nagputok ngayang ugat, kaya inatake. Di ba? Kaya dapat galaw-galaw man tabi, Madam talaga, Madam Siena, Kadi PJ, galaw-galaw, importantihon so galaw. Tama ito nahiling ko, dapat nagsusurumba ka mo, nagboborbarayli, ngani pong nagagalaw-galaw ang katawan. Pa-shoutout na tabi si Juliet and Henry. Watching po sa iyo now. Salamat. Sino yan? Buda na tabi si Magda. Salamat. Nakaantabay pala ngunyan. Sige. Shoutout po sa endo kay Ma'am Juliet and Sir Henry. Nakaantabay sindan kay Manay Magda. Good morning tabi sa endo kung hain man po kamo. Maray na aldaw tabi. So yan. Duwang hilang po. Saro yan sa mga hilang na, iyan tabing hilang na iyan na duwa, iyan so makatakot, iyan so nakakagadan. Atake sa puso, stroke. Sabi nga ni, atakiun ka na sa nangaya sa puso na madiretsuan ka, wag lang ma-stroke. Kapag na-stroke ka na, pag nagulay ka, sisay ang maataman sa imo. Di ba? Pag may mga kapamilya ba kitang na-stroke, pipa paraya na, may ka na daw kaya dyan. Sisay tabian matyaga sa imo, na mag-aalalay sa imo, maghuhungit sa imo, magpapakaon sa imo, magkakarigo sa imo, magdadayapir sa imo. Maray pa ngayang madiretsuan ka na, kaysa ma-stroke ka. Kaya tabi, galaw-galaw. O yan ang advice kan sa tuyang mga eksperto po sa salud. Ngunyan da tabing taglipot, malipot na bagadigi sa Pilipinas kung Malta winter na ngunyan dyan sa ibang nasyon. So paros pasiring sa tuya, maliputo. Kaipuhan na maggalaw-galaw. So iba, naggalaw-galaw man nga ni ngaya, ang pigalaw-galaw, so papasa-pasa kang buti sa kabaso. Ito pala, nag-iirinuman. Tandaan po nindo saro po sa dahilan. Ang pag-inom, sigarilyo, ano pa ito? Pag-inom ng alak, sigarilyo, malipot na panahon, bako tamang dieta. Yun na ini bako tamang dieta, tapos sa tuyang lifestyle. Yan. So, kung halimbawa ngaya kita, nagkakaon ki 3 times a day, dapat 1 times a day lang. Sarong beses lang sa sarong aldaw. Nga ni makatipid pa kita sa bugas. So, pag may mga piestahan, pag may mga handaan, dahil tabi kita makakaka na marami. May narumduman ako kaya. So, pag iriba mi dati ka ito, Diyos ko, minaluwag sa plato pag may mga handaan. Dahil na maluksok ang ikos. So, kay iriba mi ka ito, Diyos ko, minaluwag ito pag may handaan. Itambak niya gabo sa plato niya. Dahil na ngayon maluksok ang ikos. So, kalangkaw kang kakaano niyan, pagkaon niya, dahil niya man nauubos. Tamala. Sabi kan mga gurang, hablukon ka man. Ay, pasensya tabi, pasensya. Good morning tabi, Manimok Sulbutana. Pwede po magpahinang maski mauran. Basta
dangdang sa kalayo. Pwede man. Ang apod dyan, painit sa malamig. Iyo Pwede da magdangdang sa kalayo. Ang apod ngaya kayan, painit sa malamig. Ayos ha. Paano so, pig-apod na ngaya, nag-iirinit na ngaya ako sa imo? Pero, natural ito. Natural na painit. Iba na naman ang hururonta naman dyan na pahit kaya. Galaw-galaw pa rin ang importante. Mag-exercise. Nganing maiwasan ta ining mga apod kini. Ini pong atake sa puso o kaya stroke. Kaya po ang tabi na maggalaw-galaw tabi kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Kaya ako sige akong galaw-galaw. Nagparkaraturog. Taba kapag turog mo, duro-diretso ka na, day ka na nagimata. Maray lamang ngaya kung sige mo sa nang katurog ang pagmata mo, igwag ka ngaya ki kakanon. Kunda paano ka na? Kaya saludo ako duman sa mga mahigos na pigapod na isang kahig, isang tuka. Isang kahig, 3 tuka. Diba? Grabe. Grabe ang paghinguwa. Amo? Ulo konsindata, dahil ninda aram ang pinabati ko sila sa programa mo. Mga Pilipina tabian mala. Pagrit da tabi ki Sir Rab, buda po kay Tia Arnel Kanunoy. Ingat po permi. Si Tia Arnel Kanunoy. God bless tabi kay Sir Rab. Sige. Urulukod. Mga Pilipina, hain po sinda madam. Sige, good morning tabi. Permi ka mo mag-antabay, pakishare tabi kan sa tuyang programa. Tanganing mahiling man po kang iba. Aning istoryansa na kita. So, yan mga tugang ha. Yan po ang mga abiso kan sa tuyang mga eksperto po sa salud. Bako man at least nag-advise sinda takong dae ano man niya kan sa muya paboran sa mo mas dakol ngayang pasyente mas kita kami. Pero may mga tugang man kitang mga doktor na nagmamakulog na bako sa naso kita ang pag-iisip ilinga na po nindo pag na-hospital bagay ilinga gurano ang pigbabayadan ta sa professional pikan doktor. Mapa-check up ka na sa nangani, check up pa sana, may bayad na. Gurano ang pigbabayadan ta sa mga professional pikan doktor. Grabe baga bako. Kaya magayon na may mga barkada kitang doktor na libre na nag-a-advise sa tuya kung ano ang dapat ang gibuhon. Mabuhay katabi si Doc Chris Gianan. Ang sa kuyang barkada. Barkada may kaing inot pa hanggang ngunyan. Matibay na doktor. May pagmakulog sa kasaradayan. Yan ang maurag. Digdigi po sa Brisbane, Australia. Salamat tabi sa pagbasa. Nasa Australia. Anong oras ngunyan diyan sa Australia, madam? Anong oras diyan ngunyan sa Australia? Digdi sa Pilipinas, alas 8:29. O dyan sa Australia, anong oras tabi ngunyan dyan? Sige. Mga tugang 29 minutos tabi, lipas ang alas 8. May commercial pa kitang naipit ha. Mabalik po ang programa. Lipas lang po yung mga importante sa napag-programa. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato.
Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na malimba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638-874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Yan, okay, sige. Mga tugang, balik na po kita sa programa alas 8:34 na tabi. An sa tuyang Philippine Standard Time, ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan po kang UST and Mariners dyan sa Rawis, Legazpi City. So mga naghanap po kay dorm boarding house. Dyan po kamo, MBY Dormitory. Sige. Oras pong yan, natod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Kasabay taman dyan ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. City Councilor Riner Burse, Ciudad din Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot and Mayor Shi kang Malinaw. Balik po kita mga tugang, salamat po ha. Balik po kita mga tugang sa programa. Ako man po gararian sa indong servidora sin taga Reparo. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana.
Kanyang pong Wednesday. Kapit sa 17 na kita kang bulan na Enero taon 2024. Sando po kita alas 9 mga tugang, mga kabayan. Kaya pahit na kita. Serbisyo asin reparo. Kalmahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Kumusta su Chacha? Sige tabi mga tugang ha. Pamilya Barba saka Katoliko. Yun. Iyo may mga Katoliko man ang gadyan sa baybay and Barba. Sige, maray na aga tabi sa Indo. Sa pamilya Katoliko and Barba. O dyan po yan sa baybay Malinaw Albay. Ano ini? Iyo. Iyo yan. Iyo, sige. Sa ina kita, digdi daw kita, niya, tanganing ma-inspirar ang iba. Sana, arugon man ini ki iba, lalo na sa mga politiko, lalo na sa mga mayaman. Iyo, sa tabako, igwa dyan ki Parapadyak na nag-viral ini sa social media. So sa iyang padyak tabi, Ma'am Liz, pinaskilan niya ki apod kay ito, ano so pagkapaskil niya, libre sakay sa mga estudyante na daipo ki pamasahe. So, libre sakay sa estudyanteng walang-wala. Yan, sulinag niya. Si Jeffrey Soria, saro po ining padyak driver, taga dyan sa Marirok, Tabaco City. Nag-viral inita, may nakahiling na day mantig tuyo na nagkudak, nahagingan sa iyang nakapaskil duman sa padyak niya na ito may nakalag na mga estudyante na daing pamasahe, libre sakay sa iya. Magayon ta kang pigkwa su background kang para padyak. Saro pong ama 34 anyos taga dyan sa Purok 5 kang Marirok. Saro pong responsabling agom asin ama 5 po ang sayang aki, yug-yugon mo yan. 5 ang aki. Bago mabasada, pigluluto niya muna sa mga aki niya kipagkaon, ang sayang pamilya. Nag-ireskwela naman sa mga aki niya. Mapasada, padyak. Yung kinabubuhay niya. So padyak, napigkakayod niya, hulugan. Piguhulugan niya, tanganin pag-abot ki panahon, pag nataparan niya na, mapapasaiya na. Apoy ra kaya na libreng sakay sa sayang padyakan mga estudyante na daipo ki pamasahe, igwa pa siya ki libreng gupit duman sa saindang barangay. So mga estudyante na mapagunting na daing pambayad sa pagpagunting, libre. Pero nagugunting manda siya. 50 pesos ang bayad. Pero kung daig kang pambayad, libre. Kay Jeffrey Soria. Yugon mo ya. May mga aki na dapat buhayon. Hili nga. Imbis baga ko kita na so pamasahe, so pagkayod niya, tiglilibre niya sa mga estudyante so mga aki niya mandaa. Naka-experience man kiarog kayo na dahil kipamasahe, nakihuron sa driver na pwede utang tabi mo na ang pamasahe, taday akong kwarta. Kaya naisipan daan niya ini, naisipan po ini ni Jeff Soria na mag-offer sa mga estudyante kilibring sakay, lalo na sa mga daing pambayad.
naramdaman ko kang inot, ka nag-eskwela ako dyan sa Tabaco National High School, nagbabaraklay sana kami talaga. Nagbabaklay talaga sana kami. Minsan talaga na yung pamasahe. Ang pamasahe kay ito tabi mamlis, salapi pa sana, salapi. Salapi ang pamasahe kay ito sa padyak. Kundi, bubulihon ka kan mga kaeskwela mo. Uto nga ya si Manuelo, nagbabaklay, day nga yang pamasahe. Ayaw ba, karantsawan. Kung uso na ka ito so bullying, dakol ang nabuli ka ito. Kaipuhan mo talagang magbaklay, tanganing so sa lapi mo na pamasahe, at least may bakal mo ng tabog-tabog. Saron tuhog na itong tabog-tabog na pwede mong isnakan pag nag-ieskwela ka. Ngunyan, oni ang hapot, dyan kompetente. Sisay daw lamang na mga mayaman dyan ang makaarog ka ini. Yogon man so, daing-daingani, may 5 aki na para padyak. Hulugan pa so padyak niya. Nang lilibre. Samantalang sa mga mayaman, ununun tabi, Mamdilya Markayda. Sige sa ng parayaman. Nga pag nagkatirigbak ngaya ka mo, madara nindoya. Nahiling na nindoya. Pa-shoutout da tabi sa magayon kong agom, si Aruba. Aruba kompetente kan labnig malino olbay. Sabi ni Dia. Yogo nindoya. Si say pa kaya, aram nindo so mga tios lugod, iyo ang nakakaisip ki mga arog kini. Pero sa mga mayaman, lalo na sa mga politiko, dahil pa nakaisip ki arog kini. So mga tios lugod, iyo ang nakakaisip ki mga arog kini. Tas sa mga mayaman, habo ninda mabawasan sa intang yaman, nganing makatabang sana. Minatabang man bagan mayaman, pakitang tao pa, kung todo di papkuda, kung todo di documents. Tapos ipopost na arog niya kaini, kami nagtatabang sa mga tios. Pero bako man udok sa buot ang pagtabang. Ang purpose tabi, mag-ipal man sana. O ilingan nindo ini, kung da ini na-discovery, dahil taman ini maaraman, na ini palan si Jeffrey, nag-o-offer kasi libreng lunad kan mga estudyante na daing pamasahe. Kung dahil pa ini nag-viral sa social media, dahil ta pa maaraman. Yogan mo yan. Pero, kung mga politiko, siyempre, di kung todo di coverage pa yan. Taon nga ya, igwa kami ki programa na araw kayo ni para sa mga tios. Ito pala, mapa-ipal man sana. Nahiling na nindo ya. Kaya mabuhay katabi, Jeffrey Soria. Jeffrey Soria kang Purok 5, Marirok, Tabaco City. Mabuhay katabi. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang ta, igwa na lang kita ki 16 minutos bago tabi mag alas 9. Igwa mo na kita ki signal sa luwas Mamching Praxidyo. Nasa linya po si PM Tony sa dugang na bareta dyan sa luwas. PM Tony, maray na aga sa imo. Please kami. Now. Ano? Ano dito? Ala to na ha. Ano da? Sorry, ang load balance ay hindi sa... and try again. Para i-check ang balance ng promos and rewards, download the Gigalite app o i-dial ang *123#. Guminayo na sa boses ni PM to. Pangyari sa mapa ko. Wala na download balance. Pangyari sa maaba ka naman. Rakman. Irakman kang paita. Sandali at hindi kita balon sa ibaw. Iyan ang problema.
Yan ang problema kan tios ngaya. Yan nga ang problema kan tios. Nadangog nin dito. Yan ang problema kan tios. Ano ne? Later. Ano da? You have dialed is now unattended. Ay pangyayari sa maoraro. Ay digdi si balon ta daw digdi naman. Alat ka. Okay na eh. Sige daw. Yari sa maoraro. Ha? The number you have dialed is currently unattended. Nahiling mo na iya. Unattended bagada tabi PM. Good ako. Iminiba na sa boses ni PM. Ito pala. Dahil ka ngayang load. Ay, nako. Dali. May barita si PM Tony. Baka lamang susadyan sa bakakay ini. Ha? The number you have dialed is currently... Yan, sana. Paano kayo ni? Dali lang ha, madali lang tabi. Nugod mo yan. Si Jeff Soria. Mabuhay ka. Nugod mo yan na. Bako na ba kayo ni Bago? Mga istoryang araw ka ni? Igwa nga ni na so nag-viral man dyan sa ibang lugar. Kaya salamat ngayon. Yun ang bayad. Salamat. Magpasalamat ka sana. Yun ang ngayaan bayad mo sa ko. Libre, may libre man sa kay gari. Lolo ito eh. Lolo man ito eh. Lolo, pag dahi ka kipambayad, tumaram ka sana. Lo, dahi tabi akong pambayad. Salamat. Okay na ngayang bayad ang sako. Lolo man ito. Na nag-viral. Na pag dahi ka kipambayad, taraman mo sana. Lo, salamat tabi. Dahi ka na, okay na. Pero iniigwan na kalag na libre sakay sa sayang padyak si Jeffrey Soria. Libre sakay sa mga estudyante na warang-wara talaga. Warang-wara na pamasahe. Pero dahil man nangangahulugan na. Iyo sa nalug. Dahil ano pa ipagkakanyaman sa pamilya niya kung dahil siya magkayod? Kung sige na sana siyang lunad ki estudyante na dahil ki pamasahe, ano pa ipagkakanya sa lima niyang aki? Nagkakayod ba? So talagang dahil talaga ki pambayad? Iyon ang piglibre niya. Pero so may pambayad, magbayad bang ka mo? May pigbubuhay man na 5 aki, kung iyon na sa ng pagpapara, puros ka mo librehon, o ano patabi kan ipakakan man sa pamilya ka ni Jeffrey? Baka lamang ma-reconisar inikan mga sa tuyang opisyal adi. Sana pangarugan. so mga mayaman dyan. So mga nagrayaman, naday taaram kung saan kinuaso, ikinayaman ninda. Ag-magic. Dahil man kita na uuri na nagyaman sinda, kundi, hindi kung, paano ngaya yan yung minaman? Na para o yan yung trabaho ngaya kayan, o yan ang araw kaya. Di ba mapapaisip ka, bako sa, ngaya, igwa kita kipig-apod na crab mentality. Mapapaisip ka, na kung sa Diyosan sa nangaya ang trabaho ka, day man an makakabakal, day man an afford kang araw ka na pamumuhay niya kunyan. Di ba? Mapaisip ka rin. Bako sa crab mentality na nauuri kita na nag-asinso sa ron tao. Okay kung nag-asinso sa maray na paagi, pero kung sa maraot na paagi tapos suminang bugon pa, pondo na tabi yan ini. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Sandali, 10 minutos sa natabi bago mag alas 9. Last na try ta kay PM. Day talaga. Wala talaga PM. Antabayan na nasa natabi dumanin do sa programa ni PM. Yo. Antabay na sana po kamo duma. Arumbang sa higdaan, nakadangot ako, hinuninin sa rumdamdam, sa luba ko, Katurukan bako kundi si mong boses iyo palan sa rumbang sa higdaan nakadango ako ninguninin sa rumgamgam sa luba ko, katurugan bako kundi si mong boses iyo palan. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Sin Reparo sa Bicol Net TV. Mga tugang digdita naman po muna para mintras natatapusan na sa tuyang programa. Ganyan pong Wednesday, Petsa 17 kita kang Enero taon 2024. Sa pangaran po yan, kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Sa pangaran man po, kan sa tuyang mga taga-suporta digdi sa programa ang MBY Dormitory, kay Madam Maylin. Siyempre kay City Councilor Riner Burse. Kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot and kay Mayor Shi. Sa Biyernes naman palanday, gwaki pre-somba. Libreng sumba dyan sa Malinaw Auditorium. Biyernes alas 5 nin hapon. Libre tabi yan. Sponsor ni Mayor Shi. Tama yan, galaw-galaw. Para hindi ma-stroke. Para hindi atakihin. Tama yan. Sponsor na tabi ni Mayor Shi dyan sa Malinaw Covered Court. Sumba. Kasabay dyan si Mati. Si Mati Casquejo. Mati Casquejo Maranyo. From New York. Sige po mga tugang sangaran pampo nindo sa mga parantabay niya to. Salamat po. Paki-like and share na lang po kan sa tuyang programa para mahiling man kang iba. Galaw-galaw! Para daitabi rayo maho. Malipot. Malipot minaaratake. So kulog sa siko. Kulog sa tuhod. Grabe. Yan na-atake. Sir Charlie Baldonado, good morning. Iringat po kita ha. Mga tugang paaram na po muna ang sa indong lingkod, ang sa indong servidor asin taga-Reparo. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Sa aga naman kita mag-iribanan 7 to 9 sa programa Serbisyo asin Reparo. Adios amigos, domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye! Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan,
Iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano, Word